Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo pe gagn enn travay dan enn konpagni, selman ler Jummah, li pe donn mwa enn sel 1 er-d-tan selman. Mo pa pou gagn 2 er-d-tan. Dan ler Jummah, mo kone pa gagn drwa travay, travay vinn haram. Eski ou kapav explik mwa plis detay lor la? Oubien laps de tan ki ler Jummah, ki ler, ziska ki ler kapav fer li? Alor donk, si ou pe gagn 1 er, vedir 1 er-d-tan selman, avek inpe zefor, inshallah, ou pou kapav fer li. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Selwi ki ena lakrint pou Allah, Allah pou trouv enn sime sorti pou li. Parski Jummah, sirtou ena sertenn masjid, alor khoutba li pou 5, 10 minit. Sirtou bann dimoun ki fer khoutba an arab, bann masjid kot fer khoutba an arab, li 10 minit, apre swalat li 10 minit, li 15 minit, savedir dan 25 minit, ou kapav fini fer Jummah. Lerla ou res, letan ki reste la, ou kapav manze, inshallah. Me sinon, frer an Islam, si dan leparaz ou pena personn, lerla ou kapav rod enn dimoun ansam ar ou, enn mizilman, ki li osi linn pran konsians ki Jummah obligatwar lor li, zot kapav fer Jummah a de dimoun. Enn li fer khoutba, lot la asize, lerla ou fini, ou fer ou de rakat Jummah ansam avek de dimoun. Alor donk, ou gete ant sa de la, inshallah, ou pou kapav fer li. Savedir, Jummah se kwa? Omwin ou gagn khoutba, mem dernie ler, ou finn gagn khoutba, ou al rant dan masjid ki fer khoutba 10, 15 minit an arab, e ou fer ou swalat, ou pena pou fer sunna nanye, ou sorti o pli vit, lerla ou kapav, inshallah, fer leres kitsoz, Allah fer fasil pou ou, inshallah. Kestion swivan. Salam alaikum. Si arive mo'nn rat enn zour roza Ramadan, eski nou gagn drwa ranplas li ninport ki zour? Mem enn zour vandredi, mem, donk, konsernan roza faraz, ninport ki zour ou kapav ranplas li. Ou kapav ranplas li vandredi, ou kapav ranplas li samdi, et cetera. Parski bann hadis ki pe fer referans konsernan zedi, konsernan vandredi, konsernan samdi, pe koz konsernan roza nafil. Par kont, roza faraz, ou kapav garde. Sis roza Shawwal, eski nou kapav garde le vandredi? Alor, tousala se kestion de lapar de nou frer Haroun Ramia. Lopinion pli otantik, wi, nou gagn drwa garde, parski dayer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes gard roza zour Jummah, exsepte si enn dimoun li gard zedi e vandredi, oubien vandredi e samdi. Savedir, si ou pe gard sis zour, ou finn gard lindi, zedi, mardi, zedi, vandredi, pena okenn problem. Oubien ou finn gard merkredi, zedi, vandredi, samdi, e ainsi de suite, pena okenn problem. Savedir pou nafil, meyer evit gard enn sel zour, vedir enn sel zour, selman zour Jummah, oubien selman zour samdi. Sa nou pa fer li. Me si nou gard enn zour avan, oubien enn zour apre, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam alaikum. Lindistri dile servi bann fason ki zot met bann sperm dan bann vas, e answit, vedir san konsantman sa bann vas la, bann vas la plenn, e zot fer prodwir dile. Prive de zot bann peti de sa dile la, zot priv zot bann peti de sa dile la, e pou ki zot gagn plis dile. E answit, anvway sa bann peti la a laboratwar, et cetera. Vi ki dile la li halal, me tortir zanimo, se enn pese. Eski li halal pou servi sa bann metod? Eski li halal pou bwar sa dile la? Eski li bon konsey bann mizilman pou ranplas bann prodwi letie par bann seki vegan, pou diminie sa bann metod ki paret kriyel? Alor, frer an Islam, li paret, setadir ki ou finn gagn linflians bann ki pe pronn, vedir vezetarien. Bann ki pe konbat, vedir bann ki pe panse ki li haram, li ilegal pou konsom laser. Alor nou, mizilman, nou pa vezetarien. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer halal dan dunya tou bann kitsoz ki halal. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Dir zot, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kisannla inn fer haram pou zot bann bon kitsoz ki nou finn kre pou zot, e osi bann nouritir ki bon. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn manz laser, e zour Bakrid nou koup zanimo. Alor donk, nou pena okenn problem avek nouritir e konsomasion laser. Lakestion de sa ki ou finn dir, vedir fer bann vas la plenn pou gagn bann ti vo, alor pena okenn mal, mo pa trouv sa okenn tortir, oubien avoy bann ti vas la dan laboratwar, vedir pou fer bann lexperyans. Konpran bien ki tou kreatir finn met a dispozision bann dimoun. Osi lontan ki li pa paret enn tortir dan lesans literal. Alor, definision tortir mem, nou bizin revwar, eski sa tortir? Si ou dir mwa tortir, ou pe bat sa zanimo la, ou pe fer li mor defin, ou pe bles li ziska li bleed, ziska li mor, sa apel sa tortir. E sa, Lislam finn anpese. Me fer met semans dan lavas pou ki li plenn, e answit priv sa bann zanfan la, bann ti vo la de zot mama, de zot dile, pou ki dile la, bann imin kapav benefisie, pena okenn mal ladan. Parski de tout fason, sa ti vo la osi, swa ki zot pou grosi li, swa ki pou koup li pou manze. Alor, mo pa trouv okenn problem dan sa fason la, e pena nanye de haram, me tortir dan le vre sans, sa li kondanab vizavi mem bann zanimo. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn kestion. Mo ena larzan labank e mo ena enn biznes, enn ti biznes ki, mo ena enn ti biznes. Me mo larzan ki mo garde, ki mo gagne pou servi touzour, mo ena enn ti biznes, me larzan ki mo pe gagne, mo servi li touzour. Bien rar mo servi seki ena dan labank. Eski mo bizin tir zakat lor seki dan labank mem, oubien swa ki seki mo pe gagn kas la mem, mo kapav tir zakat? Osi note ki mo an konstriksion, biento mo pou servi larzan la pou ranz mo lakaz mem. Ou kestion, li paret anbigu. Si ou pe dir, par exanp, ou ena 500 000 dan labank, savedir ou ena larzan dan ou lame, ou ena 500 000 dan labank. Alor, zakat ki aplikab lor sa 500 000 la, li 2,5 poursan. Savedir 2,5 poursan de sa 500 000, savedir li fer 2,5 poursan par 5, li vinn 12 500, ou bizin tir zakat. Me si ou ena larzan cash in hand, ou ena 12 500, ou tir zakat lor sa 500 000 la, pena okenn problem. Si sa ki ou pe dir, be pena okenn problem. Me si ou pe dir ke non, ou gard ou 500 000 fix, alor ou rod tir zakat dan sa ki ou lame la, vedir ou tir enn parti ladan, me pa par rapor a kantite ki ou ena dan labank. Sa pa gagn drwa. Savedir sa ki ou bizin fer, ou bizin tir valer ki fixed deposit ki ou ena dan labank. Aster si ou ena cash in hand, enn gro som ki finn res enn an dan ou lame oubien dan ou lakaz, ou bizin azout sa osi ansam, lerla ou fer sa total la, si tou bann larzan la inn kouver 12 mwa, lerla ou tir 2,5 poursan. Mem si ou finn gard larzan pou ranz lakaz, me tan ki li ankor dan ou posesion, li zakatable. Vedir ou bizin tir 2,5 poursan de sa rises ki finn fer enn an dan ou posesion, si li finn ariv nivo nisab. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn ser pe demande kouma li bizin tir so zakat lor bizou. Si li finn gagn enn parti, enn parti li'nn aste. Me li pena larzan ki li finn ramase, de lapar de nou ser Nouzha Rampat. Si, parey kouma ou pe dir la, ou enn dimoun ki ou gagn enn parti bizou, enn parti ou'nn aste, me ou pena larzan likid dan ou posesion, savedir ou pena larzan garde. Ou pena okenn larzan garde ki'nn ariv nisab, dan ou ka ou pena pou tir zakat lor lor. Dan ou ka ou pena pou tir zakat lor ou bizou. Kestion swivan. Lane pase, le 25 me 2020, mo ti ena 350 000 roupi. E answit, mo finn tir zakat lor la. Mo enn fonksioner, apre tou le mwa, mo lapey verse. E mo kont finn ariv 600 000 azordi, le 7 me. Mo kalandriye liner, li pou ariv 14 me. Savedir, avan le 14 me, mo bizin tir mo zakat. Konbien mo bizin tire? Mo tir mo zakat lor 350 000 oubien 600 000? Vi ki ladiferans, 250 000, li pa ankor fer enn ane. De lapar de nou frer Ali. Normalman, zakat, li aplikab lor sa 250 000. Me lor sa, larzan ki reste la, lor sa 350 000 ki reste la, normalman, li bizin fer enn an dan ou posesion. Me le problem, setadir, ena 12, vedir 12 mwa ladan. Ena enn parti, li kapav vinn fer enn an, enn mwa ladan inn fer enn an, e sak mwa, li pou zakatable. Sa ki ou bizin fer, sa 350 000 la, ou bizin kone ou, be zanvie, konbien ou finn depoze an bank, konbien ou finn lese an bank. Par exanp, si ou ti ena 250 000, zanvie ou finn kit 5 000 roupi an bank. Savedir sa 5 000 roupi la, li pou zakatable kan li finn fer enn an. Lerla, fevriye ou finn kit 10 000 roupi. Sa 10 000 roupi la, li pou zakatable kan ariv fevriye lane prosenn, e ainsi de suite. Savedir ou ena de opsion. Sa 350 000 la, sa ki ou pou bizin fer, ou pou bizin, swa ki sak mwa Apre 12 mwa, zanvie ou tir zakat, zanvie ou tir 2.5% de 5000, fevriye ou tir 2.5% de 10 000 e ensi de swit. Me zis pou fasilit ou, meyer ki enn sel kout kouma ariv zanvie, ou tir konplet zakat de sa 12 mwa. Savedir ou atann sa zanvie vini, premie larzan ki ou finn garde, lerla ou tir tou le 12 mwa enn sel kout pou ou gagn trankilite. Sa li meyer. Kestion swivan. Salam aleykoum. Ankor enn kestion konsernan zakat. Enn personn ki zwe lekours e li al zwe kazino, eski li merit zakat? Enn dimoun koumsa, ou bizin pa donn li zakat. Me selman la, ou bizin konprann zafer. Ou bizin konprann kiksoz. Parfwa dan lakaz, nou ena enn madam ki inosan, bann zanfan ki inosan. Misie droger, misie zougader. Eski sa zanfan la, akoz so papa, nou penaliz li? Sa madam la, akoz misie la, nou penaliz li? Non. Savedir, madam la merit zakat, si vreman li mizer. Zanfan la merit zakat, si vreman li mizer, si vreman zot pena manze a bwar. Me selman ou pa donn larzan dan zot lame. Savedir, seki ou kapav fer, ou kapav fer depans de sa madam e de sa zanfan. Me ou fer ou mie ki ou pa les sa misie la benefisie avek sa zakat. Savedir, si ou pou bizin invit sa bann dimoun manze, oubien si ou bizin avoy manze, kan misie la pa la, ou fer ou maximum. Aster si deryer ou ledo, madam la, li finn pran so manze, li finn donn so misie, sa se so drwa. Si ou finn kit rasion, madam la pe servi li pou li, pou so zanfan, pou so misie, sa se so drwa, so responsabilite. Me ou, ou fer ou zefor ki ou donn madam la, ou donn zanfan la, me ou pa donn misie la, e ou pa kit larzan likid dan lame de sa madam, parski so misie pou abiz lor la. Kestion swivan. Salam aleykoum. Antan ki enn mizilman, eski enn propriyeter enn lokal gagn drwa pran kas lokasion si lokater la pa'nn kapav peye pou enn mwa de konfinnman? Mem parey pou bann lekol. Bann pran kas ar paran, mem si pena lekol pou enn mwa, de lapar de nou frer Irshad Abu Ilyas. Frer an Islam, se enn kestion ijtihad sa. Souvan defwa, kan mo reponn sa, ena dimoun vinn kritik mwa, dir mwa ki ou pe koze, nou pe inpoz lor dimoun, nou pe fer dimoun, nou pe fer bann sofer vinn rod larzan. Me de lot kote, sa osi enn lopinion sa. Bann ki dir bizin pa done. Eski pa enn lopinion sa? Kifer, mwa, mo lopinion bizin, ou bizin koz mwa move, alor ou pe amenn enn lot lopinion, ou lopinion oblize bon. Se enn lopinion a pran ou a lese. Mwa, personelman, mo lopinion, kan ou'nn fer kontra pou pey, ou'nn pran lokal, ou bizin pey tou le mwa. Eski dan kontra la, ena enn kloz ki oka ki ena bann kalamite, pandan sa moman la, ou pa pou pey lokasion? Si pena okenn kloz, kouma ou kapav zordi met sa kloz la? Parey koumsa mem, vann lekol. Eski ena ki kloz, eski ena ki kondision fer? Kan pou ena bann move tan, kan pou ena bann kalamite, kan pa pou ena lekol, dan enn moman kot pa'nn atann, lerla ou pa pou pey sofer la, eski finn fer sa kondision? Si pa'nn fer sa kondision, be, kouma ou kapav priv sofer la de so di? Alor donk, sa se mo lopinion. Alor, ou kapav, si ou trouv li bon, ou pran li, si ou pa trouv li bon, ou pa pran li, tou sinpleman. Kestion swivan. Salam aleykoum. Enn fi ki pa ankor marye, tre souvan zot bann fami, tiatia, poupou, kala, et cetera, zot dir ki kan to pou marye, to pa pe gagn demann, ki to pe swazir, to pe swazir tro boukou. Kouma nou bizin reponn sa kalite dimoun? Alor, li depann, eski vreman ou pe fer, ou pe tir lay zinzam pou nanye? Sa, li depann. Si ou enn tifi, ou pa pe tir lay zinzam, me selman ou pa pe gagn bon zanfan. Tou sa garson ki pe vinn get ou la, bann dimoun ki pa fit pou ou. Par exanp, zot pa dan lobeisans Allah, zot pena travay, oubien ou trouv zot pa konpatib avek ou, be ou'nn refize, se ou drwa sa. Savedir Allah finn donn nou drwa, finn donn enn madam drwa pou swazir, parski maryaz li baz lor lamour, li pa baz lor lintere personel, li baz lor lamour an premie. Si ou pa finn gagn enn dimoun ki al dan ou dan enn fason rezonab, be ou ena tou drwa pou refize. Sa, premierman, ou kapav reponn koumsa. Dezieman, ou kapav reponn, si ou pa pe gagn demann, ou pe gagn zis bann dimoun ki pa konpatib avek ou, ou pou bizin dir, be Allah li desid, Allah finn dekret pou mwa maryaz. Si Allah finn trouv bon, mo pou marye, si Allah pa finn trouv bon, mo pa pou marye. Sa pa dan mo lame, dan lame Allah. Se pa akoz mo pa pe gagn demann, savedir mo bizin pran tou kalite dimoun, mo aksepte tou kalite dimoun, mem si li dan dezobeisans, mem si li pa konpatib avek mwa, mo bizin aksepte li zis pou fer zot plezir. Islam pa mars koumsa sa. Vwala larepons ki ou kapav done. Me selman, ou koz avek tou respe. Kestion swivan. Kan nou gard roza nafil, eski nou gagn drwa gard li le zour de vandredi e samdi? De lapar de nou frer Loukman Souki. Biensir, nou gagn drwa gard roza nafil vandredi e samdi, si nou pou gard de zour ansam. Si nou pe gard zedi, vandredi, oubien vandredi ek samdi. Oubien si nou pe gard samdi e dimans. Sa se lopinion mazorite bann oulama. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam selman finn dir ke pa gagn drwa gard vandredi, eksepte si nou gard enn zour avan e enn zour apre, si nou gard de zour ansam. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn personn li ena 200 000 roupi, li ena 200 000 roupi pou pran Ramadan lane dernie pou vinn Ramadan sa lane la, konbien li bizin tir zakat? Si lapersonn, si li pa tir zakat sak mwa, si lapersonn li pe tir zakat sak mwa, zakat faraz lor lapersonn? Savedir, si enn dimoun, li tir so zakat lavans, par exanp, li kone li ena 200 000 roupi dan labank, oubien li ena 300 000 roupi dan labank. Me selman tou le mwa li pe tir enn ti bout, ti bout, li pe tir 500 roupi, 1000 roupi, et cetera. Alor, pena okenn problem. Kan ariv 12 mwa liner, li bizin gete si ena 300 000 roupi. Savedir konbien zakat li ti bizin tire? Li ti bizin tir 7500. Li bizin gete aster tou le mwa konbien li tir zakat. Si li tir zakat tou le mwa 500 roupi, savedir alafin de 12 mwa, li tir 6000 roupi. Konbien li bizin tire kom zakat aster? Li bizin tir selman 1500 roupi. Aster si tou le mwa li tir 1000 roupi, abe li tir anplis. Savedir kan ariv 12 mwa, li pena pou tir zakat. Par sela, nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.